kurindikurwa ase bunge ya Kitutu Chache chingaki aborokiwa be grade ya 10 bachaka kwelikia ase chiskuru au imeyense bunge ya Kitutu Chache South nigo chiskuru chiachaka omurobirio yoyo ase omworokiwa nonyonoyomo aterikia ase skuru ya St Thomas Raganga eyo gutoka ase wodi ya Bogusero eng'ana egenderete kung'usa amabori amange egati ya baibori nabo iga bamenyi bechinsemo echo nonya nabo kurwa ase geka k'emyaka 15 kurwa ase skuru eyo yachagete nigo etana kwira omworokia nonyonoyomo ase university Murikito Dipon Asanya norobotioruo asoboime tariki 12 nacio ciarenge citariki 4 guciasaborokiwa be grade ya 10 abo bagochaka senior secondary ase Ntunde Ntang'ani bari gochaka gosoa ase chiskuru ao aso kwarigania amasomo abo rituko ria rero gati ye chiskuru imeye bunge ya Kitutu Chache South gati ye chiskuru ime ye bunge ya Kitutu Chache South nigo aborokigwa baba bagosoa chiskuru ao kurinde ase skuru ya Raganga nigo bataba bakurikia nonyino mworokiwa yomo egento bono kerera bange gutigara na maborio ase amatukare bosio gutara goika ase skuru yabamura ya Cardinal Otunga Mosucho nigo mubarabwa abarokigwa ororekana aroro ase abarokigwa chimisato na 50 baba bakwerikia ni Albert Ondari. I'm the deputy principal cardinal in charge of academics. In the whole exercise of admissions for grade 10 students, I'm in charge of the admission exercise. Currently, at the moment, we have received approximately 350 parents and students. Gusangana baiboli nigo ogati yabali abale kurikia bana rituko ria rero bagokera omurobirio anene oyobekire ase skuru yabamura ya Cardinal Otunga yetankorwa barini nyanja momukora kurubonga mwana n'arangere tubaiga twang'ang'anire rituko gochia serinde toroche exercise yakegenderera biya to kwandurwa bali mu mpaka chiprofect ogotebereri gunkorororo biya stowenderete kobera aborokiwa 50 nomo na 50 abo bakageire uchigosoa ase skuru ye koreng'ana ne wizara ye chisemi. We are expecting around 650 from the government students, those that have been placed by the government, and we expect that all of them will be in. In terms of meeting the expectations, parents have really tried. Wamejikakamua sana kushughulikia watoto wao ndipo wameingia shule. Gosemeria gochia asa baiboli na boigo aborokia ninga aborokigwa abaiga babere bakwerikia ase myaka 3 bosio bachigosoka bare abantu beng'encho asobogima nainde ntutarachiete ng'abana abo baitu bagochaga emyaka 3 mutu nainde ngochibare gokora buya mono kubwa ase baruete. Baada ya miaka 3 hao watoto watakuwa wamekuwa watu wazima ambao wanaweza kujikimu katika maisha. Inga kibono anene chiskuru chinyinge chiechi boarding gose chiri abana bamenyete ime cyararakanire kurikia omubaro omuyabwa barokiwa kurinde ase chiskuru chiria chiechi day school nigo cyararakanire gutwara omubaro moke kuripotere taseni kiao kia getembe kuroiga se bunge ya Kitutu Chache South iriane nkoro kwa Dipon Asanya.